Soğuk kış mevsiminde bağışıklık sistemini güçlendirmek için sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Hazırsak malzemelere geçiyorum. 1 adet yeşil elma, yarım limonu sıkalım. 1 adet salatalık, 1 adet zencefili rendeliyoruz. Ve son olarak da 1 su bardağı su. Bu yeşil şat, elma, salatalık ve zencefil çayıyla günlük beslenmeye doğal bir zenginlik katacaktır. Ancak unutmayalım, mide hassasiyeti olan bireyler, kronik hastalığı bulunanlar tüketmeden önce uzman doktora danışmalıdır.